Municipio Viacha uksa tuqinxa autoridades municipales jupanakaxa ch'amanchasipkarakiwa lurañataki plantas de tratamiento ukhamata jani aka q'añu umanakaxa mantxañapataki jawiranakaru ukapachparaki Lago Titicaca jach'a qutaru, ukhamaw yatiyaniwxarakistu autoridades uksa tuqitxa. Q'añu q'añuchäwinakatxa wali arusitarakiwa jichhürunakanxa, niyakixaya aka La Paz markanxa Titicaca jach'a qutaruxa jan walt'ayaskarakchixa. Jay ukañkamaxa kunasa lurataskpacha municipionakatxa, kawknirnakatixa jakasipki uka sarikiri jawiranaknamxa Ciudad Industrial, wali uñt'ata municipio de Viacha markaxa irnaqt'askarakiwa lurt'ayañataki mä planta de tratamiento. Askichaw jikxatañataki aka jan walt'äwinakaruxa. Uksa tuqitxa jist'arakiñäni arunakapa alcalde irpirita. Con este proyecto nosotros queremos salir de esta problemática, no queremos ser también parte de esta contaminación o ser tildados, criticados por nuestros municipios vecinos. Delfín Mamani, alcalde irpirixa qhanañcht'awayakipuniwa, niya 30 millones qullqiwa irtatani lurt'ayañatakixa aka jach'a proyectoxa sasina, kunatixa municipio ukhamaraki Ministerio de Medio Ambiente y Agua tuqitxa yanapt'asipxarakiniwa. Gracias al apoyo del Ministerio de Medio Ambiente, ya está el proyecto, tiene un costo de 30 millones aproximadamente. Es un proyecto donde el municipio está aportando 10 millones aproximadamente y 19 millones a 20 millones lo que es el ministerio. Aka planta lurt'ayasaxa, markachirinakaruxa yatiyataniwa kunjamasa irnaqt'ani taqi ukanakata. Va a existir una unidad de DESCOM que va a hacer también la socialización y cómo debemos a partir de ello hacer uso de este servicio.